iporãite che ñeime jeýma ñandivekuéra ko árape, ñamyesakãmi hag̃ua ñandivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Che maitei rory ndéve g̃uarã, mi estimado hermano y hermana. Ko árape otoka ñande ñakonsiderami ko Génesis 33, versículo 5 hasta el 7. La Jacob opresentárõ guare la ifamiliakuéra, ha'epy omoĩ en tres grúpo la ifamiliakuérape kuri, ha oñemotenonde ha'e. Ko'ág̃a ojotopáma la iñermánondi ha ko'ág̃a opresentáta hína la ifamiliakuérape la iñermáno. He'i pe Esaú ohechávo umi kuña imembykuéra reheve, oporandu Jacóbpe, Ne mba'e piko umíva? Jacob he'i chupe, Kóva hína mitãnguéra Tupã ome'ẽ va'ekue chéve. Ajépa iporãite ñarrekonose la opaite mba'e jahupytýva ko'ã família, umíva ko Ñandejára ome'ẽgui ñandévente. Ko'ág̃a Jacob orrekonose. Upévo oñemboja mokõive ikuña. Péape Raquel ha Lea rembiguái la oñembojáva. Ha mba'e ojapo ha'ekuéra? Oñakãity Esaú renondépe. Upéi ou Lea imembykuéra reheve. Ha ipahápe José ha Raquel oñakãitývo hikuái henondépe. Ajépango iporãite ko'ág̃a en paz Jacob opresenta a los once hijos ha la mokõi hembireko ha mokõi la ikuña he'ingo la Bíbliape prácticamente la hogaygua okára umíva. Hembireko okára ja'e chupe ñande ñane ñe'ẽte. Ha'e opresentapaite la ojehu hagueichaite, ha'e noguerokañýi mba'evete la iñermánope. Péro la iñinteresánteva ko'ápe umi família oñerrekonsiliapa guasu oñondive. Ha la iporãva che la aguerohoryvéva la Jacob orrekonose ke opaite mba'e ha'e oĩva hendive ifamiliakuéra ha opaite hymbakuéra, umíva Ñandejára ome'ẽ va'ekue chupe. Ha ha'e opresentapaite umíva umi mba'e umi imba'e la iñermáno, ha upe guive oñepyrũta hikuái peteĩ viáhe iporãitereíva ko yvy ape ári. Ñandéngo che angirũ, ikatu aiko Jacob ha Esaúcha jajavy. Ajépango iporãite ha ñañerrekonsiliapami kómo família ha ani jaiko ñokarãime. Al kontrário ñañeha'ã javivi en paz ojoapytépe ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñanderovasa ha jaiko py'aguapýpe ko yvy ape ári Ha'e upéva ñandereka. Total oñe'ẽ ñakompartita ndivekuerapaite amo yvágape la eternidad hína como familia. Porque ha'e he'íma ñandéve kuri será salvo tú y tu casa. Jahekákena péva pe tape che angirũ. Ñandejára tanderovasa ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.